So canɛ share, thank you. Yɛn ɛ la yɛ video ni ka share in dia lar yɛ thank you. Bi Kuoth yɛ puɔth. So jɛ lar kɛ lɛt kɔn. Cäŋ cia ruac kä thil mi la ran ɛ kä kuran video share. Ɛ mi dit lɔŋ ko bi ram dɔŋ wɛ jek. So lar yɛ tɛ lɔc ɛlɔŋ. Yɛn ɛ dia tɛ la video ni share. Ko bä kɔn luäk la mi ca cɔl i̱ lɛr i̱ ciaŋ ki mi thop rɛy jɔŋ luäk ɛna. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ mi gui yɛn Mɛrkɛ mɛ däk i̱ wi̱i̱ diaal kɛ däk i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔŋ kɛ li ɣöö nɛnɛ. Te kɛn kɛ information la kɛn ka jek, te kɛn kɛ ni di la ka moc kɛ lɛr la kɔn. Mɛ dak kɔn ɣöö nɛnɛ. Dee kɔn lɛr ŋa̱l liŋ. Ci kɔn ŋa̱l a go̱r ɣöö nɛnɛ. Dee raa raan dit ŋa̱l ŋa̱th. But te wä kɔn thi̱n mäth. Jakä kɔn kɔn nɛnɛ mi li̱ŋ kɔn. Bi kɔn ŋa̱c mɛ ca lar ŋa̱k daa thuɔk kɛn ca daa thuɔk bi kuk guic ala jɛn kä ti tuɔk. So ŋän bäkɛ walɛ ci duŋ Gambɛl. Ci duŋ bär kɛ nuɔri. It's not about that. Mɛ bäkɛ ba ban lari ram kɛl. Mi very special alɔŋ. Kä kɔn kɔn nuɔri mi dee kɔn la te luac alɔŋ. Ba ba lari thank you. Kä lar jɛ kɛ lɔcdɛ kɛl. Kɔ ca ram bi la thank you kɛ ca ram bi la te luac ci kɔn liw. Ba lar te luac kiɛ ba te luac du bie lar ŋut ran te tɛkä bɛ kulɔ jɛk. Te kɛl go̱o̱rä banɛ ŋa̱th alɔŋ kiɛ banɛ riɛl kä. La kɔn mi lɛ ran kɛ kui̱ döör kiɛ tëk ram mi guici mi lɛt kɛ kui̱ community kädɛ. Cɛ lo̱n ɔ thilɛ ti kɔŋ ti luɔ̱ŋ ɛlɛn ɛ ti kɔŋ ti dee lat. Kɔ cɛn ruac ala bä page dee ba muc kɛ math. Cɛn ruac ala bä nhiam dee ba kum. Ruac ala puɔ̱nydan mak. Kɔ whatever bi ben, I wanna take the responsibility. No matter what. Kɔ mi ti kɛ struggle ti te liathin ti ɛn luɔt ti thin. So ma kɔ lat dɛnɛ. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ kɔn ni diaal tin cuali nuɔri. Dee yɛn wut cuali Doctor Gatbel Camjɔk dee yɛn lar. Thank you ki dee yɛn appreciate alɔŋ. Ma lar jɛ nɔ kɛ jɛ mɔ wä nɛnɛ. Doctor Gatbel diɛ wä jɛ tɔkɔn kɛ doctor kɔn ŋäc kɔn ci bɛn Gambɛl kɛ Gambɛl Primary Hospital te kɛ Gambɛl. Cikɛ bɛn cɛ kɛ nyuɔr cɛ ti ŋuan lɔŋ tin dɔŋ dee na luäk kɛ guam mi dee lual cɛ kɛ rial aka. Cɛ tɛ cɛ rini tin rɛt kɛ na kɛ kɛ tin lɛt kɛ na kɛ America gua kɛ Western world. Cɛ gat ja jɛ kɛn kɛ tɔkɔn kɛ doctor ti gɔw bä ti ci gua ti la nuɔrɛ. Ti ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ. Ti ci kɔn luäk kɛ luäk kɛn kɔn a kui̱ kuaŋni kɛ wä thilɛ kɛ kɔk. So which is jɛn gal kɛ mɔn ki jɛn li̱w kɛ na ɛlɔ̱ŋ. But guɛy jɛ bi lia̱a̱ rɔɔd ŋok mɛth kɛ jekdiɛn kɛ naŋdiɛn kɛ kɔk ti kɛn kɔk ti tɔɔt lim kɛn kɛ. So rɛwdɛ lar kɛ te luac bɔ kɛn gat tin ci ben tin bi ben go̱o̱r nɛnɛ bi kɛn kuaŋ naŋ guami bi kɛn na luäk kɛ. So tɛ lɔcdɛ kɛ jɛ gat. One guy is my brother. It's not a friend, it's a brother. Gat yɔl ruɔn guiny. So you need to kɛl guam ci bär. Lar yɛ thank you bä kɔ jɛ duel wal tɛ yop. Second wä nɛnɛ kɔn dial. Canɛ Gatbel Camjɔk canɛ lar thank you. Lar jɛ ta luac kɔ lar mɛ kɛ dee lat jɛn. Jɛn rum na kɛ doctor mɔ jɛ lɛl ŋumɛ. But cua yɛ ran päl jɔwrɛ ciam kɛ credit. So which is mi lät mi ciɛ jɛn mɔ Doctor Gatbel cɛ lɛn ni jɛ kä rɔɔdɛ cɛ lɛn ni jɛ gɔlɛ tëë kä America gua tëë kɛ duel wal mi rɔŋ kɛ puɔ̱nydɛ doctor. Derɛ cu biɛt kɛ biɛt ɛ kiɛ dee go̱r cɛn a bi luäk nɛ mɛ lät jɛ kɛ kui̱ ji̱ dhuaran kɔ bɛ ji̱ dhuaran bikɛ tëk kiɛ bikɛ rɔɔdiɛn luäk ɛ ben dhol a bɛ kä live ni ben a ben ŋi̱i̱c kɛ nyin duel wal. So ti yɛ tɔtɔn go̱r kɛn thank you ko dee larɛ. So Doctor Gatbel bi Kuoth a kɛɛl kɛ ji̱. Nɔŋni, we love you. So keep doing that. Bi ni cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ ciɛ ram mi ŋuɛn mi ciɛ mi nhɔk wä nɛnɛ lät ran lät ran lät a do̱rɛ kä. For example, ci ji̱n ti ji̱ ram kɛl mi cä nhɔk alɔŋ mi cä guic kɔn a ji̱ ram kɛl mi cuŋ a do̱r kɛl. Kɔ ti ti cikɛ dee lat kɔ duel wal ci tini nuɔr thin kɛ rɔ̱diɛn te bär thin te majaŋ thin te wä puɔ̱ni thin tin diaal tekɛ thin. Lɛ di kɛ kui̱ Gambɛl kɛɛliw. So dee la thank you. Ci lɔcdä jɛ tɛth. Lar ni ci te lɔcdä. Kä mɛ nuɔri kɔŋ bä bi kɛn ji̱ la te lɔc. Kä ji̱ ram kɛl mi jɔc kɛ wä ca bi pa̱r wec. Ɛn thank you. Yɛn ji̱ Gambɛl a lɔcdun a tɛth. Ci Kuoth ɛ luäk dɔ̱ŋ ca yɛn no̱ŋ tin ba na rɛt ca yɛ bä la rɛt la bi lɛ la wiee kɛ rɛt kɛ ji̱ bi duth lith. Ca dee la rɔ nɛnɛ ci bi li̱w. Di li̱w ɛn tɛm mi ci cieŋdu cɛ ben ca dak kui̱ doctor. But jɛn ɔ nɛnɛ gat luäk Kuoth kɛ wa mi luäk kɛ doctor. Kɛn wa mi jɛ kɛn ŋɔak jɛ kɛn kɔak. So a lɔcdun a tɛth. A lɔcdun a tɛth. Duel walan naŋ kɛ ti gɔw thin. So bi Kuoth a kɛl kɛ yɛ kɛ bi Kuoth a kɛl kɛ doctor ti ci ben. Bi Kuoth a kɛl bɔ kɛ nuɔr dial ti ci cuɔŋ kɛ kɛ kɛl. So lar yɛ tɛ luac yɛn dial guath dial ti yɛn thin. Kan ben kä program ɛ caŋ ɛ, but ci na busy ni kɛ dup tuŋ wan. So ci lɔcdä tɛth kɛ duɔ̱m, ciɛ jɛ nɔmɔ bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ. Doctor Gatbel, salute. Ɛn ni ci lɔcdä tɛth kɛ jɛn information ni ciɛ nɔmɔ go̱o̱rä ba bä lar. Ɛn ni bia tekɛ mal. Go̱o̱rä jɛ yɛn diaal bia share kɛ Doctor Ajak, ɛn ni ti kɔŋ Ajak. So bi Kuoth ɛ kɛl yɛ kɛ cäŋ walɛ kɛ. Thank you.